ñañachay, turi ñañayay, tayta mamayay, llaqta masillaykuna. Rimanakusun llaqtanchikpi chakra runapa kawsakuyninchikmanta, rurayninchikkunamanta, derechunchikkunamanta, costumbrinchikkunamanta, chaynallataq proyectunchikkunamantapas. Qhapaq ruru, Pachamamapa sumaq aypukuynin nisqan sutiyuq programanchikpi. Kaymi Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE nisqan institucionpa rurasqan. Ñuqam uyarini Qhapaq Ruru programanchikta. Ñuqapas uyarini Qhapaq Ruru. Yo escucho Qhapaq Ruru. Riqsisqallaykuna, uyariqllaykuna, allin punchaw kachun llapachallaykichikpaq. Suyallachkanitaqmá qamkuna allin tarikunaykichikta, Pachamamapa yanapakuyninwan, apukunapa waqaychakuyninwan. Kunanmi riki lunes suqta punchaw mayu killa. Kay Andes lawpiqa qallaykunña kawsayninchikkuna raymi. Qallaykunñataqmi riki llapa imakunapas huqarikuy, tarpukuykuna taqikuy, aymuray killa. Puntamanta pacham kay killapiqa rutunaña, hinaspa arkunaña sarakunatapas. Qichwa lawkunapiqa, mayu hichpankunapiqa, urqu waqtankunapiñataqmi riki kay killapiqa habaskunata huqariykullanchik, uqakunata, mashwakunata. Arí, chaynachu icha manachu kuyasqa riqsisqallaykuna, Kulluchaka lawpi tarikuq wawqillaykuna. Ñachá huqariykullachkankichikña kay suma sumaq kawsayninchikkunata. Llapa tarpukuyninchik patachaypim kay Andes lawpiqa, kay mayu killapi parakunapas ña usyaykullanña. Chaywanqa chakipay punchaw chayaykamullanña septiembre killakama. Kani Tarcisio Quispe, Quillinchito Andino. APRODE nisqan institucionwan kuskanchakuykuspa, kay Asociación Pro Derechos Humanos nisqanmanta pacha qamkunaman chayamullaykiku kay sapa patachay punchaw willakuyta. kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama, chaynallataq plataformas virtuales nisqantakamapas. Kay programataqa chaykachimullachkaykiku qichwa simillanchikpimiki Andes lawpi runakunapa takyapakusqan rimakuyllanpi. Kay Ayacucho llaqtamanta lliw kay suyupi kaq runakunapaq. Llapachallaykichikpaq rimakuykullay kaynintakama uyarillawasqaykichikrayku. Mañallaykichiktaqma kuskanchakamuychikyá ñuqallaykuwan hinaspa uyarillawayku. Kay tutapay hatarikuq killinchito apariykamuchkan qipinpi llikllachallanpi ancha ancha willakuykunata qipirikuykuspa. Sapa kutihina rimarichkasunchik kay política nisqantapas. Imaynas kay punchawkunapi kanman karqa. Hinaspataq chawpi rimakuyninchikpiqa rimallachkasunchik llapa llamkaqkunapa punchawninmanta. Ancha rimakuypiqa llapa llamkaqkunapa punchawninmantayá. Día de los Trabajadores. Yuyaymanarinchik hinaspataq rayminchik sapa punta kaq mayo killapi. Chaynaqa suyachaykullawayku, kutiriykamullasaqku kay programanchikta puntaman aparinanchikpaq. Kaypiña tarikullachkanchik, kaypiñam kachkanchik kutiriykamullaspanchik kuyasqa uyariqllaykuna. Qhawarillasunchik kay patachay punchawkunapi punchaw hawaykuna imatas apamullawanchik. Qhawanakunapi rikusqanchikman hina kay muyuriqninchikkunapiqa pawa pawallañam parakunapas wichikachamuchkan. Punchawkunapas kicharisqallañam. Lastakunañataq chaykamullachkan wakiq allpanchikkunamanqa. Chaykuna kachkaptinqa kay qhawanakunaqa kay Andes lawpi kaqkunapaqa llumpa llumpay allinkunam. Punta awilunchikkunapa awilanchikkunapa qhawarisqanku chaymanta yacharisqanchikman hina. Paykunayá kaykunatapas rurallarqaku aswanqa qunqachkanchikñataqmá. Kay qhawanakunawanmi ñuqanchik riki imayna haykayna kay punchawkuna kanantapas hinaspa hamuq punchawkuna kanantapas yachana karqa. Chayman hina imayna tarpukunanchikta, haykapi llapa kawsayninchik huqarinanchikpaq, haykapi illarinapaq, imaynatas chiri punchawkuna chayarimun parakunapas. Mana chayllachu, tinkunakuypas imaynataqsi. Chay tukuy rikchaq qhawanakunata qhawaspam yachana karqa imakunas kanqa kay punchawkunapi kay watakunapi. Hinaspataq chay qawanakunaqa kuyasqa uyariqllaykuna tarikullachkan kukachanchikpi, sara ruruchanchikpi, cigarropa qusninpi, pichiwchakunapa takiyninpi, puyukunapi, tukuy rikchaq uywakunapi. Aswanqa riki kay Andes lawpi llapa runakunaqa chaykunatam qawana kaq. Hinaspapas kay pachapi tukuy imanpas kaqkunatapas qawaspa, waqaychaspa yuyaymanana kaq. Sunqunchikpi puni chaykuna takyarin. Kawsarina kaq kay Pachamamawan kuskanchakuykuspa, chaynallataq tukuy imapas kapuqninkunawanpas. Chaykunaqa riki punta abuelonchikkunapa yachayninkunam, tukuy rikchaq yachaykuna. Astawan chiqapchaypiqa achkallaña runakuna mana yachankuchu, hinaspapas upatukuykunku chaywan kaykunata qipanchanankupaq. Wakiqkunañataq mana ni uyariq tukunkupaschu. Riqsisqallaykuna, kay qawanakunamantaqa yachallachkasunchik hamuq programakunapiñachá. Kay hamuq punchawkunapi sapa kutillapas kay killinchito rimarinqa chay yachaykunamanta hinaptinqa llaqtanchikpa imapas rurayninkunamanta hinaptinqa sunquchallanpas pumpunyanraqmi. Hinaspa chinkakuykullan sapallan qhari wayra ukupi. Ah, yayayayay. Hinaspaqa kuyasqa uyariqllaykuna, qatiqninpiqa riki rimarinanchik kachkan kay punchawkunapi imatas kay política nisqan apamuwanchik. Kay pasaq punchawkunapim campanapa waqaynin hina kuti-kutirispa uyarichikurqa, astawanqa kutirispa kutirispa rimariy kakullachkarqa, aswanqa ancha hatun rimakuykuna. Kay democracia nisqanqa manam riki democraciañachu, llaqtapa rimariynin, nanay ukupi llaqta rimarin, wawankunata churinkunata chinkachikusqanrayku. Aychanpipas chakipakusqam kiriykuna, kay gobiernopa kiriykusqankuna. Llulla gobierno, mana allin qhawasqa presidentayuq, hinaspapas llapachallanku chay política nisqan apaqkuna mana allin riqsisqa kanku, mana allin qhawasqa kanku. Chay llapachallankumiki atiyta munapayachkanku, llapa chay mana allin runapa churinkuna, llapa chay tarpuqkunapa churinkuna, uywa wasipi yachaqkuna. Chaykunaqa riki chay congreso nisqanmi, chaypi tarikullachkanku llapa hachankuta mayllanankupaq, llapa huchankunata tapanankupaq. Paykunaqa haypayta munachkanku wata watarispanku chay politicata, chay atiyta, aswanqa sapallankupaq, hinaspapas riqsinakusqallankupaq. Chaypaqmi riki akllaykullanku huk presidenta tukuy imapas kasukuqta. Chaypaqtaqmi riki paykuna hapiypa hapichkanku. Hinaspa watachkanku llapallan institucionninchikkunatapas. Chay ukupitaq tarpuchkanku chay corrupciontapas. Kay llaqtanchik, kay Perú suyunchik kuyasqa uyariqllaykuna, kunanqa rikurirullan paqway putka llaqta, machullay machu uchku llaqta, mana allin ñanniyuq. Imaynam chay aqaruway uru trigo chakranchikta mikukurun anchaynam tarikullachkanchik. Hinaspapas paykunaqa rurallachkanku sapa kutillapas mana allin rurayllata, nanayllata apamullachkanku, ismuchichkanku. Chayna ukupim unay punchawkunaña tarikullachkanchik kuyasqa riqsisqallaykuna. Kay aqaruway politicokuna corrupto chay rurayllatam yachanku. Llapaykichikpa pampachakuynikichikwan kay Perú suyunchikta perdichiyllatam yachanku. Llaqtanchikmi kunan punchawkunapi kay mana allin politicokunapa chakran rikurirun. Hinaspa paykuna hina kaqkunapaq. Paykunaqa kanku chay mana allin qura hinañam. Lliw chakranchikta tukuchkanku. Llapa institucionnintinkunatawan. Hinaspapas chaquypaq chaqumuchkanku llaqtanchikta pata patachaykuruspankuraq. Kaynam kakullachkanchik, kayna paqwaymá tarikullachkanchik kuyasqa uyariqllaykuna. Kay pasaq punchaw, punta kaq mayo killapi, ayllukuna wañuchikuqkunapa, chinkachikuqkunapa, kay mana allin gobiernopa makinpi tarikullarqaku Lima llaqtapi, hinaspam yuyarichirqaku llapallan peruano runakunaman mana chay justicia kasqanta. Astawanqa chay injusticia nisqallan llasakullachkan sapa punchaw, ayllukunamanpas llasa llasaqta qipiykachisqaraq. Llapa mañakuyninkunam chinkarin, llapa llaqta runakuna mana llakipayakusqanrayku. Achka peruano masinchikkunamá mana chaymantaqa ni yachaytapas munallankuchu. Chiqapiqa manayá paykunapa churinkuchu. Manayá paykunaqa pininkutapas mayninkutapas pisichinakurqakuchu. Chaymi riki mana imapas haykapas qukunchu paykunataqa. Chayna aw, chaymi chiqap aw, aswanqa qawallawanchik chakra runa kasqanchikta. Llaqta runakunaqa imaynapas haykaynapas kachunkuyá ninku. Aswanqa achkanpichá llapa runa chaynata rimapakullanku. Hinaspapas puntakunamantapas chaynallataqmi riki karqa. Punta ñawinchanakunaqa manayá llullakunchu. Llaqtapaqa chay justicia nisqanqa chay hatun achkallaña yakuyuq mayu hinam riki. Chay mayukunaqa kay Andes lawpiqa kallpasapallañam purikullachkan wayqun wayqun, paraykamuptinqa mirarikurun, lluqllakachanraq, tiyukachanraq. Chaymi anchallaña sasa chimpay chay mayuqa rikurikurun. Chaynapunim riki chay justicia nisqanpas kay llaqtanchikkunapiqa mana haypay atiy, sasa sasa tarina. Hinaspapas imapaqtaq? Imapaq nisqantataq qamkuna iñinkichik? Kuyasqa uyariqllaykuna, Imanasqataq ancha sasallaña tariy chay justicia nisqan llaqtanchikpi? Imapaqtaq? Qawaychikyá, qawariychikyá. Chayqa maymi tiyananchikpi tiyakunanchikpaqsi, mana rimarispa, mana piwanpas uyarichikuspa, tukuy imapas imam kaqlla kananpaq, sapa kuti qipanchasqa kananchikpaq, iqusqa kananchikpaq, paykunañataq atiypi tiyakunankupaq. Estadopa ñuñunta upya upyarispanku, balata kacharispanku, pipas maypas paykunapa tiyananmanta hurquykuyta munaptinkuqa, tuqpiykunku paykunaqa terroristam nispanku, pipas maypas mana paykuna hina yuyaymanaqtaqa. Ruraykachun, ama rimayqa kachunchu nispankuraq rimakachankupas. Aswanqa rurayninkuqa putqu putquyta makinkuwan wayqankuman llapa imanchikkunapas hurquyá. Proyectokunatapas ancha anchallatañam chaninchaykunku. Chay llapa imapa chaninchayninkunapas yapa yaparisqaraq. Ñam tuqpisqaña pi mayqin chaskinanpaqpas. Chaymantam riki lluqsimun chay llapa rinrinkupi warkunakuna, punchaw qawarina, qurimanta, qullqimanta chay Rolex nisqankuna, huntay huntayllaña huklaw bancopi chay cuentas bancarias nisqankuna, wasi sapallaña kakunku, carronkupas achkallaña. Paykunam riki chay gobiernopi tiyakuykunku, hinaspapas paykuna umallichkanku llapa institucionkunatapas, aswanqa manayá llaqtaraykuchu. Upa runacha kaswanchik chaykunata chaynam nispa iñispanchikqa. Partido político nisqankunata rurachkanku, qispichichkanku. Llaqtata yanapananchikpaq nispankuraq upa masinkuta chaywanqa iñichichunku. Chay partido político ukupiqa chay corruptokunapa qisanmi. Kikinku corrupto purapas sikunakunkuraqmá chay atiyman yaykunankukama. Yaykuruspankuñataq chay llapa imapipas gastakusqankuta huñukuyta qallarinku. Campañapim qullqiyta tukuruqani, kunanñataqyá wayqakusaq nispankuraq. Hinaspapas chaykunaqa chay atiysapapa wayqanmi riki. Chaynachu icha manachu? Kuyakuq sunqu uyariqllaykuna. Icha kay killinchituqa yanqatachu rimachkan pakpaka hina. Kuyasqa uyariqllaykuna, achkallatañamá rimarullasqani kay as rimarinanchik qallaykuyninpi. Aswanqa chayqa ancha rimarinamá karqa. Nisqanchikpi hinapas llaqtapa rimakuyninqa chaypipunimá kachkan. Chaypipunimá tarikullachkarqa y chaypitaqmá tarikullanqapas. Chay injusticia nisqanta qawachikunanpaq, chay corrupción nisqanta qawachikunanpaq, chay qalallanpiña tiyaqkuna qawachikunanpaq. Sichu mana llaqta aqaruway hina mana kununununqachu hinaptinqa, llapa ukuchachá taqinchiktapas tukurunqa, llapa sara chakranchiktapas, trigo chakranchikkunatapas. Manam riki kay kawsayqa wiksanchikta tukuy rikchaq mikuywan huntachiyllachu, chayqa llumpay allinyá kawsakunanchikpaq. Aswanqa llaqtanchikkunata pirqa pirqarispa qispichiymi riki. Kay Perú suyunchik allin ñanman churay, llapa wawa churinchikkunapaq sumaq ñan ruray. Hinaspapas manataqmi riki wakiqllanpaqchu chaykunataqa ruranan, aswanqa llapallan churinchikkunapaq. Manataqmi riki munallaswanchiktaqchu chay político corrupto runakuna umallispanku kay fujimoristakuna llapa imakunapas rurakuyninchikkunata qipanchaspanku chaqrunankuta, chaqwanankuta kay Perú suyunchikpi kaqlla kutiriykamullaspanku. Kunan punchawkunaqa kachkan llapachallanchik huñunakuykuspa huk llaqtapa churin hina, huk llamkaq runapa churinkuna hina, llapa chakra ruruchiqkuna, llapa wasipi tukuy ima ruraqkuna, yachay wasipi ñawinchaq warmakuna, tukuy rikchaq rantikuqkuna, tukuy rikchaqpi estudionkuman hina, profesionninkuman hina rurapakuqkuna, aswanqa allin runa hinayá. Llapachallanchik kuskanchanakunanchik kay Perú suyunchikta kay millay unquymanta hurqunanchikpaq, qariyananchik llapa chay plaga runakunata llapan institucionninchikkuna ukumanta. Kaykunallatamá rimariykuyta munallachkarqani kay punta kaq achikyay punchawpi, kuyasqa riqsisqallaykuna, tukuypiqa hinaspapas tukuy puchukaypiqa kay killinchitu suyallachkanyá sapa punchaw ancha yachayninman hina. Kay llaqta runa hatarimuspan huk runa hinalla sayapakuykunanta. Kay tukupayninpi munallachkarqani hatunchaykuyta, hinaspa sumaq altopi tiyaykachiyta, llapa llaqtantin ruraq runakunata, llapa llamkaq peruano runakunata, paykuna churaykullanku wasallankuta chaypi llapa llamkayninkuta takyachinankupaq. Llapallankupa rurayninkuman hinaqa kuyasqa uyariqllaykuna. Paykunataqa manayá chay hatun kamachikuykunapas waqaychanchu. Sapa kutillapas kay punta kaq mayo killapim yuyaymanarina llamkaqkunapa punchawnin. Sapa punchaw tanqarichkanku Tukuy imapas rurayninkuta tantata wasinkuman apallanankupaq, ayllunku mikunankupaq. Yuyarichiwanchiktaq kay punchawkunapiqa kay sistema nisqan qullqillaman sayapakusqa. Chaytañataq nanachikunku chay umakuna llapa llamkapuqninkunapa kawsakuyninwan, pirqanku llaqta runapa sudayninwan, hinaspa llapa llamkaqpa kallpanwan lliw kay pachapi. Wakiqa quykurqakumá kay sumaq kawsakusqankutapas, sapa qiwina clavo, sapa chankarina ñan, sapa alambre, sapa carropa ruedan, sapa mikuykuna, sapa pachakuna, sapa chay teléfono nisqankuna, sapa muhukuna, sapa churi, sapa kamachikuy, lliwpa tukupayninpiqa tukuy imapas kaqkuna kuyasqa riqsisqallaykuna apachkan ukunpiraq sumaq churaykusqata llamkaqkunapa tukuy ñakariywan rurasqanku. Tukuy sapakama imapas kay punchawkunapi rikusqanchik, kapuwaqninchik, mikunanchik, tukuy rikchaq hampikuna, maymanpas chaymanpas rinanchikpaq. Chaykuna, hinaspapas tukuy imapas anchanpi kaqkuna, chaypim riki tarikullachkan llamkaqkunapa sutin. Kay pachapi tukuy imakunapas puntaman purinanpaqqa paykunapa makinmi riki, yuyaymanayninku, wiqinku, sudayninku. Punchawtapas pisirichispankuraq llamkaqkunapa punchawninku. Chay punchaw, chay kallpanchakuy, chay suday, anchallapas, manayá pipapas maypapas qawasqanchu, nitaq riqsichisqanchu. Kachkanyá kay pachapi anchallaña runakuna, munanku hinalla chay runakunapa runan sirvipakuqnin kayta, mana imallapaq rurapakuq cholo, mikuyllapaq llamkapakuq pongo, cadenawan wataykusqa yana runa. Sirvipakuyta munanku mana kamachikuykunapa qawarisqan. Chay anchallaña qullqitaqim kunan riki nanachikun kay pachapi. Wawqillaykuna, anchallaña chay quri qullqi taqinapaqa chay atiy haypasqa kaykullarqa llapa llamkaqkunapa rurayninwan, hinaspa llapa runakunapa uywa hina llamkayninwan, hinaspa kay pachamanta suwasqankuwan. Chaymi riki chiqap pipas maypas mana chaykuna yachaqkunapaqqa. Kuyasqa uyariqllaykuna, chaypunim chiqapqa riki. Chaynapiqa wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, kunan punchawkunapiqa allin llamkapakuy tarikuyqa manam kay pachapiqa kanchu. Chayqa riki huk iskay runallankupaqmi, asllanpim llamkapakullanku hinaspa tarikullanku allinta aylluntin kawsakunankupaq. Pusaq patachay punchawllapi llamkapakullanku. Samasqankumantapas pagachikuspankuraq, segurunkupas kan hampichikunankupaq. Hinaspa wakiqkunapas, wakiqkunapaqa kanraq punchawpas ayllunkuwan samaykunankupaq, tiyaykunankupaq, churinkuwan parlarinankupaq. Sueldunkupas allinraq. Watanku chayaramuptinqa jubilacionninkupas allinraqyá. Chaywanqa paykuna wasinkutapas rurarullanmankuraq, lliw aylluntin mikullanku. Wawa churinkutapas allin yachay wasikunapiraq churaykullanku. Chay ruraykunaqa llapa runapa sunqunpiyá. Chiqaptapunipas llapa runakunaqa manayá chaytaqa haypankuchu, manayá chaykunataqa tarikullankuchu, astawanqa chayqa huk iskayllapa, wakiqkunallapa, sumaqllaña ruya-ruyaq aychayuqllapa, riqsisqakunallapa sutinkuman hina. Manamiki llapa runakunachu congresista kayman haypanku. Manataqmiki llapa runakunachu presidente kaymanpas chayanku. Huk punchawllamanta, huk tutallamanta. Aw, llapa runakunapaqqa manamiki suma-sumaq allinchu sutinkupas. Manataqmi lliw runachu riqsinakunku chay atiysapa runakunawanpas. Manamiki llapa runaqa kay tayta Oscorima hinachu allin makiman chayaykullarqa. Huk tutamanta huk punchawkamaqa qullqisapallaña rikurirullasqa, ancha taqisapa. Wakiqñataqmiki chaymanqa chayanku chay narco runakuna. Kaykunaqa chiqap kuyasqa uyariqllaykuna. Manamiki lliw runapachu sutinchik Fujimori, Sillones, Alba, wakiq runakunaqa ruyaq aycharaq, Gamonal casta kay Perú suyunchikpi. Manamiki llapa runachu kanchik hacendayuq, nitaq partido politicayuq. Manamiki lliw runachu kanchik universidad wasiyuqkuna, qacha wasi. Manataqmi riki lliw runapachu minanchikkunapas. Manataqmiki llapa runapa makinchikpichu kachkan chay acciones nisqankunapas bancokunapi. Manataqmiki lliwpataqchu kapuwachkanchik achkallay achka chakrakuna kay costalawpi. Yaqa llapanchik kay Perú suyupi llamkapakuqkunaqa tarikullanchik chirinanchikkamapas lliw debekuqllaña. Sapa punchaw llamkapakunchik uywa hinaña, mankanchikpas huntay huntay mikuyniyuq kananpaq nisqankupi hinapas. Yaqa llapan peruano runakunam kanchik llamkapakuq, watasqa kay sistema de explotación nisqanman. Chayqa sapinchakurunmi wiña wiñaypaq, wawa churinchikkunapaqpas, awilunchikkunamanta qallaykullaspan. Yaqa llapan peruano runakunam kawsakullanku llamkapakullaspanku. Chaywan llapa chay mana allin runakunapa wayqankuta huntachinankupaq, paykunapa taqin huntay huntayllaña kananpaq, chay mana rimay atina runakunapaq. Ay, yaqa yaqallam rimarullani mana rimay atinatapas. Arí, wawqillaykuna, llapallan peruano runakunaqa llamkapakullanchik chay llapa kuchi runakunapa wayqallanpaqmi, patronninchik umanchikpaq. Chaynam chiqapqa, chaynam kallpanchasqa, chayna chuyanchasqatam rimarikullan kay killinchitu. Amataqyá qichullawasunchikchu kusikuyninchikkunata, chaytaqa manam pipas atillawasunchu qichuwayninchiktaqa, chayllamá kapullawanchik. Chaynaqa anchuriykamullay kay sumaq waynu takichayninchikwan, Qusqumanta pacha llapa llamkaqkunapa punchawninta yuyarinanchikpaq. Ayayay, ayayay, kuyasqa riqsisqallaykuna. Tukupayninmanñam chayaykullachkasqanchik kay programallanchikpi. Munallachkanitaq yuyaykachimuyta. Llamkayqa anchallapa sasa rurayá. Hinaspapas mana pipa maypa ancha riqsichisqan, aswanqa warmikunapa llamkaynin. Warmikunayá waqaychallanku aylluta, aswanqa chiqaptapunipas kay congresunchikpi kay punchawkuna, kay asnu uyayuqkunayá manayá chayllatapas yuyaymanaykuyta munallankuchu. Paykunaqa hachata hinam wischurullanku huk hatun kamachikuyta, chaywanqa riqsichinanchik karqa llapa llamkapakuqkunapa cuidaqkunapa llamkayninta. Chaytaqa riki anchanpipas ruranku llapa warmikunallam. Rimakuykullay wawqillaykuna hinaspa panillaykuna, llamkapakuqkuna. Kay gobierno awqariqa hinallam kanqa. Hinaspapas amataqyá paykunaqa qichullawasunchikchu, kusi kusilla kawsakuyninchiktapas. Kaykamallam chayaykamullarqani kuyasqa uyariqllaykuna, anchallapa suyallachkani kay killinchitupa llamkakuyllan ichallapas qamkunapaq hina kakullarqa. Manam ripukullaymanchu, puntariqpiqa añay, Secure Caritas Francia hinaspa FD Francia nisqantapas yanapakuyninkumanta. Suyallachkanitaq, amayá kay killinchitupa pikutillan paykunata sasachakuymanqa apallachunchu. Chiqappiqa, ñuqanchikmá kanchik kay programapi imapas haykapas munayninchikman hina rimakunanchikpaq, yuyayninchikman hina, sunqunchikman hina. Chaywanqa ñuqaykuchá qipikullasaqku ima hayka hawaykuman hamuqtapas. Qamkunapaqmi kuyasqa uyariqllaykuna, astawanqa mañakuyllaymi qamkunapaq. Chaqchunakuykuychikyá kay programallanchikta aylluykichikkunaman hinaspa riqsinakusqaykichikkunamanpas. Uyarillawankichikmanmi kay Radio Qhari Evento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama. Chaynallataq redes sociales APRODE Ayacucho nisqantakamapas. Tarikullachkanchikmi Facebook nisqanpi. Kayta nispaqa aviakullani, hamuq patachay punchawkamañachá. Kaqlla tupanakunanchikkama. Muy buenos. buenos días, radio oyentes. Arí ñuqayku Radio Qarita uyariniku kay comunidad Kulluchaca Centro Poblado ukupi. Muchas gracias. Qhapaq Ruru. Pachamamapa sumaq aypukuynin.